Pamiarsa, rauh mangkin sayan akeh ngapanggih makudang-kudang utsaha taler uratian saking yowana Bali antuk ngwantu krama, ritatkala ngarepin pawesana kaon COVID-19 sane sayan limbak ring Bali. Panglimbak COVID-19 ring Bali janten sampun sayan nglala. Kahanan puniki ngawinang akeh pamikarya ring Bali sane dirumahkan taler keni PHK, sane majanten krama ngarepin pakewa antuk nagingin pabuat pokok serahinanipun. Ngarepin indik punika, nangiang manah urati saking yowana Bali antuk ngicenin wantuan malarapan panyemprotan disinfektan miwah nyukserahang wantuan majeng krama, silih tunggilnyane olih STT Yowana Bala Dipa ring Desa Peguyangan Kangin. Manut Ketua STT I Made Widiarsana, panyemprotan disinfektan kamargiang ring wewidangan Banjar Batas, Desa Peguyangan Kangin, Denpasar. Pamargin panyemprotan kalaksanayang maundagan, sane nyarengang samian angganing STT irika. Tiosan panyemprotan disinfektan, taler kasukserahang sembako miwah masker gratis majeng krama adat Banjar Batas. Kaaptiang samian yowana sajebag Bali, sida antuk sinarengan, masikian, tur ngwantu krama miwah utsaha pamrentah, sajeroning pangupaya nambakin panglimbakan COVID-19 ring Bali, sane prasida kakawitin saking desa adat soang-soang. Tim Liputan nguninga.